Pues para hacer este recorrido que está establecido en el Raval, simplemente hay que tener un smartphone, un teléfono de tercera generación y una conexión a Internet. Haberse bajado previamente una aplicación de lector de códigos QR, como por ejemplo Enigma. Abrimos la aplicación, escaneamos el código . El objetivo era dar una voz a estas entidades culturales. No hablo de países porque simplemente con India podríamos hablar de una multiplicidad de diferentes etnias, de identidades culturales a través del movimiento, o sea, la arte escénica, a través de la no expresión lingüística, de la danza, poder identificar una cultura. Bueno, en el barrio del Raval encontraremos 14 localizaciones distribuidas por diferentes puntos emblemáticos, tanto el MACBA, el CCB, la Filmoteca, la Boquería, la Rambla del Raval. Y como comunidades tenemos India, Pakistán, Bangladesh, Colombia, Bolivia, Brasil, Argentina, Cataluña, casi todas las comunidades que conviven en el barrio. El proyecto en sí ya está en mera expansión, es decir, cualquier usuario que habite en el Raval o que sea amigo del barrio del Raval y quiera subir un vídeo que identifique su identidad cultural a través de la danza está libre de hacerlo en la web codificat.com a través del email, contactándonos a nosotros directamente. O sea que estamos invitando a todo el mundo a que participe a subir vídeos de su cultura. Y obviamente nos encantaría esto expandir a otros barrios, a otras ciudades, fuera de acá, aquí mismo.